Pryd ddaethoch chi i'r dosbarth Cymraeg? Mi ddaethon ni i'r dosbarth ar ôl gwaith. Pryd wnaethoch chi ddechrau dysgu Cymraeg? Mi wnes I ddechrau dysgu Cymraeg ar ôl cael plant. Pryd ydych chi'n cael brecwast fel arfer? Dwi'n cael brecwast cyn cael cawod fel arfer. Pryd ydych chi'n mynd i'r gwely fel arfer? Dwi'n mynd i'r gwely cyn hanner nos. Gaethoch chi gyfle I ddarllen y papur newydd heddiw? Do, ges I gyfle I ddarllen y papur ar ôl bod yn y siop. Wnaethoch chi gael cinio cyn dod yma? Naddo, ches I ddim cyfle I gael cinio cyn dod yma. Oes gennych chi amser I gael cinio efo fi? Oes, ond rhaid I mi adael cyn 3:00. Dach chi isio cinio yn y Niwbro Arms? Dwi ddim wedi bod yna o'r blaen. Y llew coch oedd o cyn iddo fo gael ei werthu. O ie, dwi'n gwybod. Roedd bwyd da yn y llew coch. Dewch, cyn i'r lle fod yn llawn. Created using Powtoon.